guys, kung ganun, wahi na kayo kung magpusanay pamani. Diyan na. Patay lo! Numatay si Grav dayon bay! Grabe! Namatay agad si Gravinus. Matay diretso si Grav bay! Ano man to? Wala na das kahig sa pug! Karon pa nakapug guys ha, na-late atong pug guys, na-burst dayon, grabe! Si Sophie, ina-effect nila Oh! Diba tactic ng Hello Kitty ngayon, tinry nila yan si Sophie. Parehas na kapog na una lang yung vintage. Ano na si Bugatti, pero Second pog ng Hello Kitty na pop na yata. Sophie magmamatay, namatay si Sophie guys. Si Grav si Sophie namatay. Pog ng vintage, second pog na pop na rin. Si Bugatti magmadaw na ni, grabe yung sakit niya. Pulyo rin, namatay sa si Loki guys ha. Namatay si Sophie ha. Si Bugatti. Magdili na guys, itsahin ninyo guys. Si Hammer. Sophie wala, nagunitan ba eh. Wow, nakapat, may nakapat. Si Bugatti, down si Bugatti guys. Si Fast Richard, down sad. May healer pa yung dito yung Hello Kitty. Lamang sa DD yung vintage. Apol yun, buhi gid apol yun. Ay, sakit kini mo bunal gud, lain kini mo bunal bay. Di ko ganan bunal lagi na sa kuha. Si Shank Sinatra, possible mamatay. Si Hammer loaded. Mawara ko do. Lain kay bunal apol eh. Grabe nga. Patay si Manunugba. Na down pa ni Hammer guys. Sakit sa ni si Hammer. Si Bluesy. Gahe kay na soy. Bisa kung saan maghapak soy. Mura nagbato. Pero napay healer sila Bluesy. Napay healer sila Hello Kitty ya. O pa ni sigurado guys. Awa. Free heal kay si Bluesy guys. Nakadagandagan. Napag-FK sila. Kay kulang ilang damage. Pero si Bluesy naka-heal. Naka-free heal na si Bluesy diri. Pero mamatay pa si Daddy JB. Si Daddy JB low na. Nagkakait, wala na yatang pots to. Nice game ba? Napay healer dre guys napay healer dre guys. Si Bluesy. Lexus ma-down siguro, pero dili naka-heal gyapon. Nangita pagi si Bluesy nga maka-heal. Ma-down si Lexus? Ma-down ba ni? Makapats ba? Makakite? Nakapats gamay pero na-down. Pero kani wala na ni guys. Lexus namatay Bluesy ni sakit na kay na bay. Oo, namatay si Lexus. Debate nila bay, wa mo gud sila mahimo ato bay kung boy dito. Kung dili nila hapakon si Daddy GB ato. Wa lagi choice ato. Namatay si Hammer. Nice G vintage. Grabe. Ay, grabe silang dula. Bay. Grabe apol. Wa jud kasulag namatay. Si Blossy. Grabe guys, nice G. Shit eh.